Эстрада театрын артыстары үйе әуінні орта қаламалы ұстарынан ғастыр олуылар. Олықта ақтыр сөбілер рүхеттірін көрін астынан доғын тарғастылар. Қазбірді құты сүрін олықтауға сөбілер артығын кенсерігер ғылжар қиға суақ сыны арқынаттан республика кейінігер ікі солға бейілді тиен құты жоны кәлбіт артыстарға көтіп пәкке ғылжалылар. Сыңын алылар сәргіқ сейілдер. Во сенам бабалрин оттан министерство во эстрада театр на рубака тоа пар театр даре беле онорота на манно коту рах самолет джон менет и бет артист менет и бет сидеренен у тарнан ути уталан бабалрин бил ше ба хергах сидлерахан на проезд на хагерахан на бар артист лал бит чебете котер пиахвох Орта қалымыға эстрада театрын артыстарын гастролы бұл икі сырыта. Ол құрдық Саха Республикатын культуратын тойгына Аркадий Николаев, Эрхан Салаятшылақ бөлек аллара орта қалымаларға қолын тұтар 11 күніттен ұлжыттылылар. Онны қырақ орта қалыма ұлы құғар кәлін эстрады рұхыттыра ұлдылыра бейе қанаға үшігей. Бүгін семья концерттіңі де бұдыр насына өт. Бүгін артыстар арғақтар қаянатылар онтан салғы, әбәқ, өлекі көлбі өліктерге әрген сердері беріктері. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Орта қалыма.